Gotai din bi depression te thaka bi bhal nai na. Aro manu la life ase, bhal bi biya bi sob cheez log pai. To ketiaba etu au kotha hobo. Hello guys, welcome back. Apni khan sob ke moi la notun video te welcome kuri ase. Aji toh olop mind fresh kuribole karne moi ekdum kinar ekta te ahina ase. Aro gotai din bi depression te thaka bi bhal nai na. Aro manu la life ase, bhal bi biya bi sob cheez log pai. To ketiaba etu au kotha hobo, tokolok ketiaba gorom hoi jai. To etu aji moi mind olop fresh kuribo karne ahina ase. Aro eman sundur ekta location te ahina ase. Etu ase ki Weheke. Etu Sumi la jaga ase. Ami khan Sima la bosti area ase. Niuland phale. Yate ahina bishi ekta dimag bi fresh enia bohi ase moi. Etu logote aro ekdum dhamaka, ekdum interesting manu bi ekjon ase. Piche te dikhabo moi tai ke. Aro tai ekta bi, ekta tat nai koise. Weheke na, etu na, Weheke village. Commanding bi koi naki? Moi la suspect te. Aro sai lobi apni khan view bi enika ase. Sabi enika ase view bi. Eman sundor. Oh. Okay guys, last time la moi, last time la video te bishi manu para support kura dikhi na aro bishi khushi paise. Aro sob cheez te apni khan para understanding kuri dia karne moi bishi khushi pai ase. Koa nishina ami khan sob mili na bhal kam kuribo karne aro bi ahibole din karne program kuri na jabo. Etu nishina apni khan aro narukhi na support kuribi, apni khan la support morom bishi lagi ase. और क्या है? और भी बात करने का बहुत है, लेकिन धीरे धीरे बाद में शेयर करके जाएंगे। एक बंदा है कि ekjon manu ase ki moi dikhai dibo apni khan ke, thakibi de, sabi de, kunuba jani na thakibo pare, kunuba najani na thakibo pare. Apni khan comments te likhi dibi, kunuba jana manu thakise hoile na. Hoile moi hope kuri ase, moi la nijor manu, Khiamniungan manu kiman jon ase, apni khan sob para jani thakibo tai ke. To moi tai ke dikhabo de. Please, ni yate nimong ma hile, etu hudia karne biya napabi. Ki bosti ase aro ki naam ase, etu ekbar morom para share kuri. Ami laga naam Nujichung ase. Acha. Aro ami Sawau te thake. Ami village guard te ase. Acha, acha. Oh. Thank you, thank you. Aro yate Dimapur te aha tu ketia ahisile? Ek hapta nishina, ek hapta nishina hoise naki? Aha time te ki para ahisile apni? Job para. Wow. Kinia lagise aro? Ai, nokobi. Moja ase. Life te first time. Oi. Aro etu tu ketia bi napahoribo. Oi to. Kinia? Morile bi ekko nohoi. Jobor te bi bohise. Jobor te bi berai saise, dusra te bi berai saise, hoise. Wow, enjoy de ase life te na. To, tai misa nokoi de, sabi tai tat ekta nai koa to, hosa te bi tat nai tai. Aro, asol tu ki karne ahisile? Etu maiki tu 2 star opor bemar thakise. Etu karne prayer center te hoile bi loi jai sabo neki koi kena aha ase. Acha, acha. Tate moi ekta short ekta moi hudibo mon thaka tu, ami khan Jalukie te jaise. Notun Jiwan. Notun Jiwan, yes, yes. Notun Jiwan Prayer Home te jaise. To tate jai kena ami khan bi, hoi, etu ami khan khao mangso manu ke bharosa kurina ja nohoi, Isor ke biswas kurina ja ase ami na. Hoile bi Isor morom pra eni ami khan biswas kurina aha ja nishina chutu mutu ekta hoile ami khan la life te involve tu paise. Hoile bi tate ekta story koi na. Poila ami khan Khiamniungan manu na ki koise, tai la sadi matha bika time te ki hoise koisile? Etu, hoi, etu tai khan sadi tai duijun alua jaise pura toh. Tai sadi toh achanak matha bikaise. Etu pura tai sadi pura, "Acha, etu matha bika laga dawai," koina badam. Acha, acha, etu shirt la badam, shirt laga badam toh ulai kena khilaise. Khila toh tai sadi pura, "Ai, dawai bishi bhal ase toh, moi laga matha bika bi bhal hoise," eneka koise. Biswas. Biswas. Main tu tai biswas kura karne etu. Ami khan bi bishi biswas thaki kena aise, phone di sai kena chalo ki enika tate Notun Jivan Prayer Center koi kena hunise aro phone di saise, bishi biswas pura aise. Ahi kena ami khan jai saise na. Hoi, bhal bia. Etu ami khan sob dikhise. Yes. To thank you. Baki tu next content te moi bosti te jabole ase, etu time te bhal bas dialogue maribo moi duijon. Hoile aji la tu moi short pra apni khan ke janai dise. Etu moi di, moi phali hoise koile moi tai ke baba hoi, ami la baba nishina ase tai bi. Eki rishta ekta ase ami khan. To moi duijon bi mind fresh kuribole karne ahise yate. Bishi sundor, bishi bhal jaga ekta, location ekta te ahina bohi ase ami khan. Okay. Viewers, moi kobole mon thaka tu etu ase, apni khan ke bishi ekta modot laga, nohoise koile apni khan la support laga ekta tu, juntu ama bemar ani na ase. Ami khan kiman gao mangso, ami khan para ki pari ase, kiman koshish kuri thakile bi, Isor laga morom, Isor la tai la modot ekta nathakise koile ami khan eku kuribo napare. Dunia laga dawai na, nohoise koile alag alag medical kut kut te berai thakile bi, Isor para tai la miracle ekta nokurise koile toh ami khan eku kuribo napare. Etu karne apni khan sob para bi pray te yad kuri dibi, jaldi bhal hoi kena tai bi ekdin nohoile ekdin toh tai la ekta life testimony ekta nohoise koile bi, tai ke Isor para tai ke healing kura laga ekta na, miracle kura laga tai bi ekta manu, hari na thaka manu nohoise koile bi, Isor najani na thaka manu ekta ke tai para etu tai la life story koi kena Isor ke bisari na aha la din ekta hobole karne, tai la life karne apni khan sob para bi pray te yad kuri dibi koina etu moi humble request kuri ase apni khan ke. To aji aise moikhan bi yate, etu moikhan nijor manu he ase, tai khan yate thaki goise, fishery bi ase, gahori khan bi pali na tai khan na. To etu khan bi sob sai kena aro olop fishing kuri na aji tu yate bhat sabji banai khai kena jabi hoina matia karne berai na ahina ase. To chalo, age te ki kam kurina jabole ase, apni khan ke dikhai dibo. Moi hope kuri ase apni khan sob bi aji la content te ekiloi enjoy kurina. Chalo, let's go. Sexy. Sexy happen. Neo thap ni. Neo thap ni me. De. De jimi ama de. Khiamniungan la hero duita. Etu ase. Mili de, sabi. Tai mili. English kobi na etu lagai. Nonsense. This is dance yang short, short dance. Dance yang de. Hoise, shadi. Hoise, hoise, hoise. Mas tula khotom hoise. Nakobi. Bishi enjoy korise. Hoi to. Bishi mas turise. Moi dikhai dibo apni khan ke. Etu muchur net para tanise de. Chong ni wali. Khou che. Shadi ki nahi aaj. Sa khyam ni wai de jimani. Etia koso mas tu dikhai dibo manu. Dukan tu roise. Etia banai khabole karne na. 1 kg bar enia dhoriise. Uko, uko, uko. Ekdom mas ase de, sabi toh. Bahut mas bhal hoi jabo. Enia hobo naki? Kadang, kadang, kadang. Hey! Etu fishery ase. Tate enjoy kurise. Ha, koso ko. Okay, viewers, kiman manu para sai dise. Sob manu ke bishi thanks. Aji la video etu thakise. Aro bi narukina support kuri dibi de, koina janai di ase. Bye bye.